Khulumkha sir. Miya ni je sir o Takarjola ni je patimung patimani mane bobo hai khe patikha abo nini khuktwi je norok Abo nwng Hwnkhe bobo hai mane panda bobo hai tongmani sir, bobo hai khe patimung Panda chini kuno open program ya. Chini panda wngkha, chini je party All India Conference thangkha. Thangnai April o Madurai o. Aboni je reporting, orthat o chini All India Party Congress o tamo political resolution chini party CPIM nakha, tai organizational je program nakha, aborokno chini je ekdom abo down below rank jora chwng jottono chini party member rokno borok thanio abo khlai ta, reporting khlaio. Hwnkhe oro kuno public kebo phaiya, chini jora leadership. Jampuijala bwkhasteo chini je leadership party member tongnai, saijak, abo bisi kwbang ya, 120, borokni thanio abo khaijaknai. Hwnkhe chwng chengkha community hall bisingo. Koitani simi sir abo chengjakmani panda khe? Chwng chengmani 11ta ni simi. 11ta ni simi. 11ta chengkha, chwng chengwi prai 12ta tamkha, aphuru o 15-16 jona Mothani supporter phaiwi borok sakha na abo meeting ma khaiya o jaga o. Police bo tongo, age swngdi bo tamo karone meeting ma khaiya chwng. Tamo karon? Thik ase, karon tongkha hwnkhe chwng abo chwng bo kuno onnai khaijak tongkha hwnkhe sanano. Na kuno karon ton busiya, oro ma khaiya. Ma khaiya, borokni kok khe. Borokni kok khe ma khaiya, tasi ta khaidi. Are, abo tamo kok abo? Hwnkhe police to tabuk saimano i BJP government o. Ani ruling party ni borok hwnkhe no police borok thani kuno action naiya. Hwnkhe chwng je community hall tongnai, aboni saka thangwi, mane aborok it bodol bodol khiklai tongkha chini doga rogo, tailam rogo, tin rogo, mane oro meeting khainani moto tai kuno poribesh se kwrwi kha. Hwnkhe a jaga to sir, mane police naimwthang bodol rok to already kwbang to, kwbang tongo. Borok 15-16 jona police prai tongo, 60 jona. Hwnkhe kichu ya. Abono kuno samung borok thepai mane mani rwi maya haino bwle na? Are mani rwna chesta khai khe se bwle. Je chwngbo 100 jona tongo, 100 jona se kwbang tongo. Chwngbo nokhor khe borok pochono paiya. Hisab norok se bang ta na? Chwng se bang borok slai. Chwng to oro kuno bulaini thangya bwle. Ang tei waisa police no saka, are borokno nordi, thik ase, chini program no chwng brief khai pai ri chwng thangano borok ta sadi je ta khaidi. Kintu police ni kuno action se kwrwi, aswk CRPF, TSR kwbang kuk tongo. Hwnkhe ses porjonto meeting no chwng brief khaiwi, meeting khaikha, dakti pai riwi chwng phaina obo sao, sir nwng thangkhai aborok pai thangnai, mwthakdi. Ulta. Ulta police rok nwng Ulta police nwng mwthakdi, hwnkhe borok ang rohor mannai. Ari tamo kok abo. Kintu tophano jwngjal nangya twi khaiwi ang meeting brief khaiwi pai rikha, ang lama rikha. Kintu ang phaimani ulo o chini je oro borok phainai, khorok sini no borok bukha. Bukha. Police ni bwskango no kichu khaiya police. I wngkha Tripura rajyoni law and order situation. Mane je bumani bujakmani le bwswk jor twi sak dukhu mankha borok khe. Oito khoroksa to bua kongni baikha. Bura khoroksa. Toroni Debbarma no tamo bo. Ang para exactly saimaniya. Tai chini Brinda Duti Debbarma je ao tongnai, age ei je election o je abo wngnai, candidate wngnai. Buri Duti no bo bujak kha. Candidate ta. Ha, candidate. Tai ei abo chini party local secretary, abo mung mani are pokkang. Oroni no bo bujak kha. Bujakmani le o khoroksa je bura bua bainai, bini ektu abono injury kisu kaham, kabang no. Tai khoroksani bokhorogo nangkha. Kintu mul kok wngkha je Tipra Motha rok hino thansa, thansa, thansa. Wngkhai thansa saboni thansa? Tiprasa no thansa. Chwng Tiprasa ya de? Right. Chwng bai nini ideology pherlai mano. Abo twi chini bisingo debate wng mano. Kintu kahamni pokkhe to chwng Tipra Mothano chwng kunudin kasoya bele. Kintu norok je nini impractical abo demand sanmani chwng bono hono abo wngya, abo sudu BJP rokni yakno kwrak khaini bagwi se norok abo khaio. Khaibo tongo tabuk. Tini BJP ADC abo khaiya. Village committee vote khaiya, ADC no rang riya, pension ri manya wng tongkha. Abo twi bono kok thaisa tongo. Abo twi kuno montri nokhoro lamao. Kwrwi. Khai chwng abono somalochona khaio. Kintu nwng ADC ni develop khaidi, Tiprasani develop khaidi, abo twi to chini kuno apotti kwrwi. Khaina ba? Ki a jaga o je akromon khlai painai rok ki a jaga o BJP mane bodol bodol tong nai khe Tipra Motha simi? Ang to o lokani borokno siniya. Borok sao je oroni MLA, ang busuk jora twi abo thik bethik ang saimaya, ang to nukhe MLA to tabuk Mumbai ekta meeting o thangjak. Tabuk oro kwrwi. Kintu borok hino o MLA no order rikha bo je chwngno meeting ta khai ridi hwnwi. Aboni khnamani ta. Oh, nwng khnamani ta. Local ni borokni kok ta. Miyano borok khnakha. Kintu borok aswk abono khunju riliya ta, ari hoito sakha namtwi khai. Je sir, o je nini o panda o phainai je sak dukhu manai rokno le nwng mane thangwi mane Na, ang to miya phai, ang phaikha jodi bisi tongkha ang khe abo to budini saka borokno ang Agartala o chikitsa khai rinani. Emni borok ki tabuk sak ham nogoro, mane nogo da kwlaijak na borok no? Khoroksa to tongo na abo ei Bisramganj hospital o. Hingke ta tamo khainai o sak dukhu manai rokni bagwi nini Amo chikitsa khainai already chini party thangkha bole miyano. Miyano jotono thangwi bithi tithi rinani ba hospital o phaiya phano borokno abo khainani miyano abo khaikha bole. Je obo hai 12 Takarjala o je obo hai mane omo hai meeting siting khai tini norokni a jaga o je kebengnai rokni bwkhak twi nini mane kok mane phirokmung tam tongnai sir? Ani phirokmung wngkha je o borok rok jara miya phainai amotwi khainai nichoi borok kebo leader ya. Borok wngkha followers. Hwnkhe follower jokhon amtwi khaio, abo leader ni signal ba dongya. Ang koinai Tipra Mothani thani je amotwi jara samung sitra tangnai ba amotwi jara nini ei abo illegal samung tangnai, o borok rok di norokni dolno chaloknai. Norok khai sao chini party thansa, chini symbol thansa. Kintu abo de norokni symbol. Norokni party o tabuk to thansa wngliya bole abo. Abo to borok chaya chukya amotwi khainai rok borokni party song thangkha bole. Kaje abono sadi ebong Tripura hasteni hamkrai norok banayo, chwng banayo. Jodi o jaga jodi kono nini ei chini samung bwtango abo twi kono debate tongkha hwnkhe phaidi salaidi. Bo jaga chini derakha, bo jaga norokno tamni bagwi norokno chwng ei nakar, norokno chwng oppose khaio. Chwng to aboni jukti rwi sao. Jemon Tipraland, Tripura rajyo wngya. Wngya, wngya, wngya. Wngkha de. Wngya. Tarpore Tiprasa Accord hwnwi onek norok mankha, mankha, mankha hinwi chirikha. Wngkha de, wngya. Wngya. Hwnkhe abo to sudu BJP norok thokokmani, norok thokokjago. Chini kok tongkha ta thokokjak di. Thansa khaidi Tiprasano. Tiprasano thumdi, khub kaham kok. Chwngno vote ma rwnai, chwng bai ma kwthalainai, na abo chini kok ya. Kok wngkha Tiprasa ba jekunu lukurokni je right, abo jate kartilong ya twi je samung tangnai nang abo tangdi. Sudu dolni lajur tangdi. Borok kwtal BJP ni lajur se bile tabok. Abo tangdi. Abo se chini kok. Hwnkhe sir, ko je nwng a jaga je meeting o phai nwng obo hai khe je akormon cholimani nini mane malkhung hai khe bo nini logini borok rok kuno dukhu manmani mari da tong? Na, ani logini borok dukhu manya kebo. Karon borok phaimani wngkha asole chini meeting no disturb khainani bagwi phaimani borok. Disturb khaikha, kintu je chini jara oro meeting o jugrinai, borokni sao dukhu rinai hinwi ang kha kamani, ang kha kakha, ang jodi meeting yakarwi phaikha hwnkhe hoitoba borok thangano. Kintu borok amotwi niriho borok rok, borokni yo latha kwrwi, mungsa kwrwi, Borok thanglai tongo, motor stand o borokno bwthagwi, kebono auto bisingo ni kariwi, kebono gari bisingni kariwi, borokno bukha tokkha. Abo to ang dol hinliya, abo to chini Tiprasarokni je chini raida ya bile, Tiprasarok to hayung ya. Chwng Tiprasarok to bibhinno political agebo khaio. Kintu amtwi khaiwi, tai kaisa political party ni borokno free bunai toknai, abo Motha kwtal khlai tini Tripura rajyo o achai rwi tongo. Abo to chaya, abo no ang condemn khaio. Hingke sir, mane last kok, mane je a jaga o je program o je norok je panda khlaimani. Je panda khlaimani a jaga o to mane borok rok to je dukhu manmani tabuk. Borokni bwkhaktwi je o dukhu manai rokni bagwi rok mane bobo hai saijo rok de tongnai sa. Na, je chikitsa ja nangnai to chwng khainai borokno. Bo to borok to already sai kha chwng. Khaibo tongo. Do sir, kisa jorani bisingo mane phuning twi kwrwngmani bagwi sir no belai belai kheno hambai sir. Thank you, thank you.